Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕй нӕ бон эфиры. Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон размӕцыд президент ӕмбырд ауагъта Уӕрӕсейы минӕвӕртты хайадистӕй. Сӕ кад ӕнустӕм. Республикӕйы хъахъхъӕнджыты номыл Цхинвалы центры райдыдта мемориалон комплексы арӕзтад. Ирон адӕм дысон нысан кодтой зулчъыты бон ӕмӕ руругӕнӕнтӕ, цымыдисис фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ. Нӕ телеканалы программӕйы ног алӕвӕрд йӕ уазджытӕ уыдзысты эксперттӕ ӕмӕ политологтӕ. Фыццаг хатт спортивон историйы Уӕрӕсейы чемпионаты ӕвзӕнгты хсӕн уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ фембӕлдысты финалы. Президент Бибылты Анатолий ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Ӕдасдзинады Советы нымӕрдары хӕдивӕг Рашид Нургалиев ауагътой рауӕрӕхгонд ӕмбырд. Дзырд цыд социалон-экономикон фарстыты фӕдыл. Уӕрӕсейаг делегацийы сконды сты Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл министрады, уӕлвӕткон уавӕрты, транспорты, энергетикӕйы, хъӕууон хӕдзарады министрӕдты, Россельхознадзоры ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады ӕмӕ бӕрзонд медицинон технологиты федералон клиникон центры минӕвӕрттӕ. Ӕмбырды ма хайад райстой нӕ республикӕйы министрадты ӕмӕ ведомствӕты сӕргълӕуджытӕ дӕр. Паддзахады сӕргълӕууӕг бузныджы ныхӕстӕ загъта Уӕрӕсейы Федерацийы Уӕлвӕткон уавӕрты министрады къухдариӕгадӕн ирвӕзынгӕнӕг операцитӕ уадзыны центр «Лидер-ӕн». Уыдон стыр куыст кӕй бакодтой Хуссар Ирыстоны территорийы минӕтӕй асыгъдӕг кӕныны хъуыддаджы. Банысангонд ма ӕрцыд, ӕртӕ боны мидӕг ӕхсӕнведомствӕйон къорд сӕ хуссарирыстойнаг коллегӕтимӕ кӕй бакодта хъазуат куыст. Посмотрел информационно-координационный центр. Если мы раньше где-то как-то говорили, что это только как бы какие-то действия, последовательная работа, то сегодня могу сказать, тоже зашел и был откровенно приятно удивлен, что все функционирует, экспертизы уже начинают работать, есть соответствующие решения уже приняты, есть уже начало. И хочу сказать, что тоже высокого качества уровня объект. Ӕхсӕнведомствӕйон къорды куысты ахсджиагдӕр фӕдыздӕхӕнтӕй сӕ иу у Транскавказы автомагистралы архайд сахуыр кӕнын. Басгӕрстой зӕйты ныхмӕ галереятӕ, тӕссаг бынӕттӕ, арӕх мит ӕмӕ дурты зӕйцырӕтты ӕрцӕуы ӕмӕ хъахъхъӕнӕн арӕзтадтӕ саразын кӕм хъӕуы, уыцы бынӕттӕ. Осмотрели опасные участки на дороге, которые подвержены сходу лавин и камнепаду, на которых требуется строительство защитных инженерных сооружений. Предварительные расчеты мы тоже уже делали. Сейчас мы работаем как раз над составлением дорожной карты. Предварительно стоимость реализации всех этих мероприятий там составляет порядка 12 миллиардов рублей. На сегодняшний день государственная программа развития транспортной сети этих средств там не предусмотрено, поэтому будет необходимо определение источников финансирования всех этих мероприятий. Мы в ближайшее время совместно с Минтрансом подготовим такие предложения и, соответственно, направим в правительство Российской Федерации. Уӕрӕсейаг специалисттӕ ӕркастысты республикӕ ӕнӕкъуыхцытӕй электроэнергийӕ ифтонг кӕныны фарстмӕ. Йӕ аскъуыддзаг кӕныны хуызтӕй сӕ иу у Кавказы сӕйраг ӕфцӕгыл ног электроэнергийы хаххы арӕзтад. Фӕлӕ электроэнергийы ифтонгад уымӕй нӕ фӕхуыздӕр уыдзӕн, уымӕн ӕмӕ электроэнергийы хӕххытӕ уӕддӕр уагъд цӕудзысты зынвадат бынӕтты. Зонкъары дон ӕмбырдгӕнӕн гидроэлектростанцӕ саразыны фӕдыл дзургӕйӕ та банысан кодтой, зӕгъгӕ, цад стыр нӕу ӕмӕ йын хъомыс фаг нӕ уыдзӕн, зымӕджы та гӕнӕн ис ӕмӕ бынтондӕр йӕ куыстӕй ӕрлӕууа. Есть предложение Минэнерго завести в республику одну либо две мобильные газотурбинные станции. У нас вчера в Крыму проводилась тренировка. Она прошла успешно на выделение в изолированную работу. То есть те станции, которые мы построили в Крыму, большие, большую генерацию, они работают нормально, и поэтому есть возможность из Крыма перебазировать мобильные газотурбинные станции сюда, для того, чтобы здесь их установить и обеспечить уже надежное электроснабжение республики. Ӕхсӕнведомствӕйон къорд базонгӕ республикӕйы медицинон уагдӕтты куыстимӕ. Рашид Нургалиев банысан кодта, зӕгъгӕ, адӕм хостӕй ифтонг цӕуынц ӕппӕт гуырахстӕй. Йӕхи цӕстӕй федта, уавӕр кӕй фӕхуыздӕр, уый. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у медицинӕ размӕ кӕнын. Хуссар Ирыстоны хъӕуы зӕрдӕйы дадзинтӕ хирургийы хайад саразын. Ацы фӕдыздӕхӕны специалисттӕ сахуыр кӕнын, цӕмӕй рынчынтӕ ӕххуыс исой бынаты, республикӕйӕн ӕддӕмӕ нӕ цӕугӕйӕ. Стыр хъусдард аздахын хъӕуы туджы службӕ сорганизаци кӕнынмӕ. Мы с нашими коллегами югостинскими, значит, проработали этот вопрос. Вот вчера к нам подключилась ФБА, это их тема в Российской Федерации. Они тоже сейчас нам оказывают, ну, большую методическую помощь. Вчера вот мы переговорили с коллегами, которые представляли ФНБА. Они уже доложили это руководителю. Посетили также вместе с вами Рашид Гумарович диализный центр, о котором ранее очень много говорилось. Сегодня он организован, очень эффективно работает. Население благодарно, потому что ранее они получали эту помощь в Северной Осетии. Сегодня они в шаговой доступности практически получают эту помощь. Ӕмбырды боны фӕткы уыд хъӕууон хӕдзарады райрӕзты фарст дӕр. Раразмӕгонд ӕрцыд агросӕудӕджерадон кластер саразыны хъуыды. Иууыл перспективондӕр районыл нымад ӕрцыд Ленингор, уӕлдайдӕр та Дзинагаргом. Уым фылдӕр тауынц нӕмыгон культурӕтӕ, дыргъы куыст та у хӕрзцъус. Бибылты Анатолийы бахӕсгӕ фӕндонмӕ гӕсгӕ уӕрӕсейаг специалисттӕ сахуыр кӕндзысты Дзинагары хъӕуы районы донхӕры доны системӕ сорганизаци кӕныны фадӕтты фӕдыл. Ӕмбырды хайадисджытӕ ӕрдзырдтой эпидемиологон ӕмӕ санитарон тӕссагдзинады фӕдыл дӕр. Югосельхознадзоры сӕргълӕууӕг Мӕргъиты Алан радзырдта мраморон клуб, ома хъӕды сысты ныхмӕ тохы фӕдыл. Нургалиев банысан кодта, зӕгъгӕ, уавӕр хуымӕтӕг нӕу. Мы не исключаем, что это может быть даже какой-то штамм, принесенный лабораторией Луган непосредственно в Алексеевке, Республике Грузия, где 11 лабораторий таких есть. И мы полагаем, что это возможно, в общем-то, такие разновидности распространения, как были свиной, птичий грипп, другие штаммы, которые, по сути дела, очень серьезно нанесли урон, в том числе и перелетным птицам, и были разносчиками, перенос на другие территории, что для нас является тоже элемент национальной безопасности. Ӕмбырды ма дзырд цыд инвестицион программӕ ӕххӕст кӕныны фӕдыл дӕр. Нывӕзтмӕ хаст цы мадзӕлттӕ ӕрцыдысты, уыдон хъуамӕ фӕуой афоныл. Бязырты Стелла, Медойты Ринат, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕмӕ Рашид Нургалиевы сӕргълӕудӕй ӕхсӕнведомствӕйон кусӕгон къорды балцы тыххӕй сӕрмагонд репортажмӕ кӕсут райсом нӕ эфиры. Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнджыты номыл Цхинвалы арӕзт ӕрцӕудзӕн мемориалон комплекс. Ныридӕгӕн райдыдтой арӕзтадон куыстытӕ. Мемориалон комплекс арӕзт ӕрцӕудзӕн Цхинвалы астӕу. Горӕт Цхинвалы центры Тугъанты Махарбеджы уынгыл ӕрӕвнӕлдтой Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты номыл мемориалон комплексы арӕзтадмӕ. Мемориалон комплексы проектыл куыста цӕгатирыстойнаг фирмӕ «Перспектива». Эскиз бацӕттӕ кодта цӕгатирыстойнаг архитектор, бирӕ скульптурӕты автор Хайаты Ибрагим. Арӕзтады генералон подрядчик у «Гарант Групп». Ныридӕгӕн кусынц арӕзтадӕн фӕзуат бацӕттӕ кӕныныл. Сам объект будет представлять себя 6-метровую высотой 6 метров конструкцию, длиной 30 метров. Полностью займемся озеленением, подготовкой, благоустройством и все технические нормы, которые необходимы в данном строительстве, не отходя от проектной документации и сметных расчетов, будут выполнены. Мемориалон комплекс сӕрӕй фӕнд кодтой Цхинвалмӕ ӕрбахизӕны уӕлвӕз бынаты саразын, фӕлӕ бирӕ хъуыдыты фӕстӕ скъуыддзаг ӕрцыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты номыл мемориал республикӕйы сӕйраг горӕты центры саразын. Монумент арӕзт цӕуы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Куыстытӕ хъуамӕ фӕуой фӕззӕджы райдианы. До 10 сентября мы должны уже в тестовом режиме запустить полностью все освещение, все подготовить и уже к 10 числу так импровизированное открытие, чтобы 20-го уже никаких сбоев и накладок не было. Битеты Ирина, Хуыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Абон кӕронмӕ бахӕццӕ Централон ӕвзарӕн къамисмӕ депутаттӕм кандидаттӕй документтӕ исыны ӕмгъуыд. Къамисы минӕвар Цхуырбаты Маринӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ сомрайсомӕй райдайдзысты депутаттӕм кандидатты документтӕм ӕркӕсыны ӕмӕ сӕ сахуыр кӕныны куыст. Кӕд ӕмӕ документты ницы цухдзинӕдтӕ уа, уӕд ӕвзарӕн къамис партитӕ ӕмӕ иумандатон кандидаттӕн бар дӕтдзӕн агитацион куыстмӕ ӕрывналынӕн. Сегодня, 25 апреля, в 18 часов завершился прием представления республиканских списков кандидатов, кандидатов, список кандидатов по одномандатным избирательным округам и кандидатов, выдвинутых в порядке самовыдвижения. В ЦИК были представлены документы от 8 политических партий. Из них были заверены республиканские списки кандидатов в депутаты парламента Республики Южная Осетия, списки кандидатов по одномандатным избирательным округам от 3 политических партий. Это Единая Осетия, Народная партия и Коммунистическая партия Республики Южная Осетия. Документы остальных партий находятся в стадии рассмотрения. Еще на сегодняшнем заседании Центральной избирательной комиссии было принято решение о регистрации республиканского списка кандидатов Республиканской политической партии «Единая Осетия». Кандидатов, выдвинутых в порядке самовыдвижения, к часу завершения представления документов 81. Дунейы историйы трагикондӕр цаутӕй сӕ иу уыд Сомихстоны геноцид. Уӕд Турк ӕмӕ курдтӕ цагътой чырыстон диныл хӕст сомихӕгты, цалынмӕ сӕ Уӕрӕсе йӕ дӕлбар бакодта, уӕдмӕ. Сомихаг адӕм дӕр уыцы ӕбуалгъ фыдмитӕй лыгъдысты фӕйнӕрдӕм, ӕмӕ дзы Хуссар Ирыстонмӕ дӕр ӕрцыд иу стыр къорд ӕмӕ абон дӕр сӕ фӕлтӕры фӕлтӕр ирон адӕмимӕ цӕрынц хъӕрмудӕй ӕмӕ систы бындурон цӕрджытӕ. Ирон адӕм ӕмӕ сомихаг адӕмӕн рагон ӕнгомдзинад кӕй ис, уымӕн ӕвдисӕн у, сомихаг иконостасы кӕй ис бирӕ алайнаг сыгъдӕджытӕ. Уыдон нымӕцы алайнаг ус-паддзах Сатиник дӕр. Ӕрвылаз дӕр 24 апрелы фӕмысынц ацы геноциды амӕттӕгты. Паддзахадон киноконцертон зал Чермен-ы цы мадзал уагъд ӕрцыд, уырдӕм хуынд ӕрцыдысты нӕ республикӕйы цӕрӕг сомихӕгтӕ. Рымысыдысты Турчы пысылмон динмӕ чырыстон диныл хӕст адӕмы тыххӕй куыд кодтой, уӕды цаутӕ. Сомихӕгты мардтой сӕ наци ӕмӕ динмӕ гӕсгӕ. Уыдон ӕнусы дӕргъы тох кӕнынц сӕ геноцид банымайыны фӕдыл ӕмӕ сӕ къухты ӕфтгӕ дӕр бакодта. Ныры онг сомихӕгты геноцид банымадтой дунейы 30 бӕстӕйы. Я просто хочу сказать, что у осетин, у армян у нас очень много в нашей общей истории. У исторические узы настолько давно переплелись, что разделить наши судьбы очень трудно. И здесь в Цхинвале армяне живут как минимум, наверное, тоже с первых веков нашей эры. И для вас, так же как для любого жителя Южной Осетии, она ваша историческая родина. И давайте и хорошие в нашей жизни строить вместе, и сохранять нашу общую историческую память. Ирон адӕм ӕмӕ сомихӕгтӕ ӕнусты дӕргъы цардысты хӕларӕй ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у уыцы хӕлардзинад бахъахъхъӕнын. Мах, ирон адӕм, ӕмбарӕм, цы зындзинӕдты сӕрты бахъуыд сомихаг адӕмы рахизын, цӕмӕй бахъахъхъӕдтаиккой сӕ наци, культурӕ ӕмӕ ӕвзаг. Уымӕ гӕсгӕ ахӕм ахсджиаг бон мах ногӕй стӕм сӕ фарсмӕ. Мы испытали на себе этот ужас, мы понимаем, что это такое, и мы вам искренне сочувствуем. У меня очень много друзей армян, и один из них мне рассказал, что в те ужасные годы, 104 года назад, его дед ему рассказывал, или прадед, сейчас не помню, они бежали в ужасе от преследований, и кто-то повстречался им, они спрашивали, где им укрыться, спрятаться, им сказали, что вот есть там такие осетины, вы идите к ним, они никогда никого не выдадут, не выдают и вас не выдадут. Я очень горжусь, что это были именно осетины. И потомки этих армян, которые бежали от ужасов из Османской империи тогда, они сейчас тоже здесь проживают. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн равдыстой режиссер Фатих Акины фильм «Нуӕс». Уый ист ӕрцыд 2014 азы. Фильмы ӕвдыст ӕрцыд Назарет Манукяны истори. Уый тынг бафхӕрдтой туркаг пысылмӕттӕ, фӕлӕ йын бантыст удгасӕй аивӕрзын. Режиссер иу адӕймаджы цӕвиттонӕй равдыста ӕрцӕугӕ цауты ӕвирхъаудзинад, адӕймаджы цард уысммӕ бындуронӕй куыд фӕивта, уый. Ахӕм историтӕ та уыдысты мингӕйттӕ. Они все из Харперта. А куда их ведут-то? Не знаю. Смотрите! Уӕды цаутӕй кӕд ӕнусӕй фылдӕр рацыд, фӕлтӕртӕ раивтой фӕлтӕрты, уӕддӕр Турк нӕ сӕтты сомихӕгты кӕй мардтой, ууыл, ӕмӕ арӕх ныхмӕ фӕлӕууы ӕппӕт дунейы мысӕн мадзӕлттӕ ауадзыны фӕдыл. Уже по традиции много лет турки и азербайджанцы Будут митинговать, апеллировать к мировому сообществу и вновь, вновь и вновь утверждая, что геноцид армян – это вымысел армян. Это национальная политика современной Турецкой Республики. И даже само слово «геноцид» в Турции под запретом. Говорить можно что угодно и как угодно, но никогда никуда не денешься от бесспорного факта исторического. Сомихӕгты геноцид кӕд ӕппӕт дунейы нӕ, уӕддӕр нымад ӕрцыд бирӕ бӕстӕты. Мах, ирӕтты, нырма хъӕуы ацы фӕндагыл рацӕуын, цӕмӕй ӕппӕт дунейӕн радзурӕм, ӕнусты дӕргъы Хуссар ирӕтты куыд мардтой нӕ кадыл мард сыхӕгтӕ, мингай ирон бинонты бындзагъд кӕнгӕйӕ. Гобозтагонд Ӕгуыдзӕттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд. Абон. Дӕсон изӕр нӕ республикӕйы банысан кодтой руругӕнӕнтӕ. Традицимӕ гӕсгӕ куыд хъӕуы банысан кӕнын, уый фӕдыл у Оттаты Аленӕйы репортаж. Нӕ фыдӕлтӕ цы бӕрӕгбонтӕ нысан кодтой, уыдоны ирдӕй зыны баст кӕй уыдысты зӕххы куыст, фосдарды ӕмӕ тыллӕг ӕркондимӕ. Ахӕм бонтӕй сӕ иу у зулчъыты бон. Цалынмӕ-иу хур не скаст, уӕдмӕ-иу сыстадысты, хӕрзӕфснайд-иу бакодтой сӕ къуымтӕ, базылдысты-иу сӕхи мӕстӕй-иу уӕд ахызтысты сӕ цӕхӕрадӕттӕм, развӕлгъау-иу ӕрцӕттӕ кодтой арт кӕнынмӕ къӕцӕлтӕ ӕмӕ-иу ӕртыццӕджы изӕр сарт кодтой. Куыд кӕстӕртӕ, афтӕ-иу хистӕр кары адӕм дӕр арты сӕрты гӕппытӕ кодтой. Уый нысан кодта, цы фыдбылызтӕ сӕм ис низтӕ ӕмӕ ӕвзӕрдзинӕдтӕ, уыдон уым басудзӕнт. Уырныдта ма-иу сӕ, ома мӕй сног вӕййы ӕмӕ афтӕ тынг нал фӕрухс кӕны, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ зулчъытӕ рабырынц ӕмӕ сын сӕ тыллӕг бахӕрынц. Стӕй-иу сӕ фӕнык басыгъдис, йӕ фӕнык-иу цӕхтытӕй кӕцы фӕнык баззади, уыцы фӕнык-иу систой ӕмӕ-иу цӕхӕрадоны къуымты ныпырх кодтой. Уыцы фӕнык цӕхӕрадон уый тыххӕй калдтой, цӕмӕй-иу цӕхӕрадоны цы зулчъытӕ ӕмӕ бырӕгтӕй зианхӕссӕг та уыдон-иу амардтаиккой. Ӕмӕ цӕмӕй цы байтауид, хорз ӕрзайой хъӕзныг тыллӕг райстаиккой уый тыххӕй. Уыцы фӕныкӕй ма хастой се скъӕтмӕ дӕр, ма иу се скъӕты сӕ фосы бынтӕ дӕр бапырх кодтой, цӕмӕй сӕ фос дӕр уыдаиккой фыдбылызтӕй ӕмӕ низтӕй хызт. Генер ма уыдон ацы стыр боны хӕдзармӕ дӕр бахастой нӕмгуытӕ, хоры нӕмгуытӕ ӕмӕ-иу сӕ уым дӕр ссыгътой. Уый дӕр уый тыххӕй сыгътой, цӕмӕй зулчъытӕ уыма уый куыд судзы, афтӕ басудзой, мидӕмӕ дӕр сӕм ма бабырой, сӕ хордӕтты сын ма фесафой. Цы тыллӕг-иу ӕркодтой, уыдон сын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хордӕтты уыдысты ӕмӕ уымӕн дӕр тарстысты. Ӕмӕ-иу ӕй хӕдзары дӕр уыцы нысанӕн ныссыгътой. Уый ӕнӕхъуаджы нӕ уыди, уымӕн ӕмӕ уыдон цардысты сӕхи ркӕнгӕ тыллӕгӕй, сӕхи фӕллойӕ, сӕхи тыхӕй. Мӕнӕ ирын куыд ауайа ӕмӕ куыд ӕлхӕндзынӕ цӕттӕ, ӕппӕт дӕр афтӕ нӕ уыдис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ сӕ тыллӕг куы фесӕфтаид, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хурмагӕй амардаиккой. Цыхтытӕ-иу цы фӕнык баззад, уымӕй ма-иу сӕ хӕдзӕртты къуымты дӕр нуазыны донимӕ хӕцгӕ апырх кодтой ӕмӕ-иу дзы сӕ сывӕллӕтты цӕсгӕмттӕ дӕр рыхсадтой. Уый дӕр ууыл дзурӕг уыд, цӕмӕй сӕ фыдбылызтӕ ӕмӕ рынтӕ фесӕфой. Руругӕнӕнты дыккаг бон та, ома цыппӕрӕмы-иу нӕ уыд зӕххы куыст кӕнын, нӕдӕр ӕвзӕр дзыхӕй дзурын, нӕдӕр хыл кӕнын, ӕмӕ кӕд искӕимӕ фӕзулдзыхтӕ, уӕд та йын ӕй хъуамӕ ныппӕрстаис. Фӕлӕ хъыгагӕн абон уыцы гъдӕуттӕ бирӕты рох сты. Йе та сӕ нӕ зонынц ӕмӕ сӕ сӕхирдыгонау аразынц, ӕмӕ уый раст нӕу. Аргъуаны дингӕнджытӕ та йӕ хонынц сыгъдӕг цыппӕрӕм. Махмӕ афтӕ ахуыр сты ӕмӕ абон цӕуынц уӕлмӕрдтӕ сыгъдӕг кӕнынмӕ дӕр. Ӕмӕ афтӕ зыдтой, зӕгъгӕ, сыгъдӕг цыппӕрӕмы вналӕн нал и зӕхмӕ дӕр. Гӕрзыстӕмӕ кӕрдӕг ратоныны бар дӕр нӕй абон. Ферох сӕ кодтой сыгъдӕгтӕ ӕмӕ абон ӕвналын чалсамӕ дӕр цӕуынц уӕлмӕрдтӕм дӕр ме сыгъдӕг дӕр сӕ райдайын цыппӕрӕм. Мӕ йӕ ном йӕ уӕлӕй сыгъдӕг цыппӕрӕм. Мӕ уӕд хъуамӕ мал февнала иу бон раджыдӕр, кӕнӕ та йӕ фӕстӕдӕр сараз, фӕлӕ раздӕр дӕр нал и гӕнӕн. Цхуырбаты Луизайы ахуыргӕнинӕгтӕ абоны стыр бӕрӕгбоны нысан хорз ӕмбарынц, цӕмӕн ис аразӕн ӕмӕ цы нӕй гӕнӕн. Хъуамӕ нӕхи ма базондайккам, цӕмӕй сыгъдӕгӕй сӕмбӕлӕм нӕ бӕрӕг. Сӕмбӕлӕм нӕ бӕрӕг. Дысон хӕдзары бафснайдтон, цӕмӕй абонмӕ уа рӕсугъд. Уый тыххӕй мӕ у абон бӕрӕгбон. Ирон адӕммӕ ма уыд ахӕм уырнынад дӕр. Сылгоймӕгтӕ-иу сӕ астӕуккаг ӕнгуылдзтыл бакодтой сауӕндах, цӕмӕй кӕрдзын кӕнгӕйӕ хыссӕйы къуым ма фӕуа, сӕ хӕндыг ӕмӕ хордон уой сыгъдӕг. Мӕ фыдыхойы къухылӕй бастӕй куы федтон, уӕд ын йӕхимӕ куыддӕр нӕ бауӕндыдтӕн, зӕн ма мӕм фӕхъыг уа, ӕмӕ мӕ мады срӕуӕг кодтон. Зӕгъын, бамбарын ма мын ӕй кӕн, цӕмӕн ӕй бабаста сауӕндах, къухдарӕн ӕй тынг хъӕуы. Мӕ уӕд бахудтис мӕ мын афтӕ зӕгъы, къухдарӕн дам ӕй нӕ хъӕуы, фӕлӕ, зӕгъгӕ, мӕнӕ йе стыр бон у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цы стыр бон уыди, уый ӕз нӕ бахъуыды кодтон, фӕлӕ мӕнӕ йе лӕууыдис мӕ зӕрдыл. Ӕмӕ, зӕгъгӕ, йӕ бабаста уый тыххӕй, цӕмӕй кӕрдзын кӕнгӕ кӕнын хӕссӕй къуым ма фӕуа. Фӕлӕ хъуамӕ уыдаид ӕнӕмӕнг дзуарывӕрдӕй. Хӕуи бахъуыды кодтон хӕрзкъаннӕгӕй. Бестауты Валентинӕ ма банысан кодта, зӕгъгӕ, хъыгагӕн, кӕстӕр фӕлтӕр ӕгъдӕуттӕ хорз нӕ зонынц ӕмӕ сын сӕ раст куы нӕ амонӕм, уӕд бынтондӕр ферох уыдзысты. Уадзын хъӕуы алыхуызон мадзӕлттӕ ӕмӕ нацитӕ хеуӕд у фидар ӕмӕ куы зоной сӕ фыдӕлты гъдӕуттӕ, традицитӕ ӕмӕ се взаг. Отаты Алена, Багаты Азиз, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон. Республикӕйы скъоладзаутӕ иуылдӕр ахуыр кӕндзысты ӕхсӕнгарзимӕ архайын, уый тыххӕй ахуыртӕ цӕуынц полигоны. Абон уал милмӕ ӕхстой къорд скъолайы ахуырдзаутӕ. Полигоны уыд нӕуӕзхӕссӕг Цоциты Фатимӕ. Абон полигоны ӕрӕмбырд сты горӕты цыппар скъола, фӕндзӕм, ӕхсӕзӕм, фарастӕм ӕмӕ скъола-интернаты хъомылгӕнинӕгтӕ. Уыдон сӕхи фӕлвӕрдтой милмӕ ӕхсынӕй. Ацы ахуыртӕ скъоладзаутӕн сты предмет цардуагон ӕдасдзинады бындурты практикон хӕслӕвӕрдтӕ. Ахуыргӕнинӕгтӕ полигонмӕ ацыдысты ацы предмет ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ сӕ къласгӕстимӕ. Я со своей стороны, как преподаватель школы номер 5 вместе со своими учащимися, выражаем большую благодарность Министерству обороны Республики Южная Осетия в лице министра генерала-лейтенанта Гайсеева Ибрагима Алимбеговича помощь, оказанную в организации и проведении вот таких учебных стрельб, то есть занятий по огневой подготовке. Хистӕркъласонтӕ сыххӕст кодтой цалдӕр хӕслӕвӕрд автомат тагъддӕр сымбырд кӕнын йӕ хӕйттӕй кӕмӕн цы нысаниуӕг ис, уыдон ранымайгӕ. Ӕхцамӕ йӕхи бацӕттӕ кӕнын кӕм фехсой, уыцы бынатмӕ куыд бацӕуын хъӕуы, раст доклад куыд раттын хъӕуы ӕмӕ ӕндӕртӕ. Алы фӕлварӕны размӕ дӕр хъахъхъӕнынады министрады кусджытӕ ахуыргӕнинӕгтӕн лӕвӕрдтой инструктаж техникӕ ӕдасдзинады фӕдыл. Ахуыргӕнинӕгтӕ сӕм хъуыстой стыр цымыдисӕй ӕмӕ ӕппӕт хӕслӕвӕрдтӕ дӕр ӕххӕст кодтой иттӕг хорзӕй. В школе нас учат оказывать первую медицинскую помощь при разных стрессовых ситуациях. Сегодня мы научились собирать и разбирать автомат, стрелять. Было очень поучительно. Хоть нам очень понравилось. Надеемся, что будет больше таких мероприятий. Мы остались очень довольны. Нас научили разбирать и собирать автомат. Мы стреляли, было очень интересно. Нас угостили очень вкусной гречкой с тушенкой. Все остались довольными, веселыми. Бынаты уыдысты радгӕс тагъды хуысы дохтыртӕ дӕр. Ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ къухдариуӕггӕнджытӕн полигоны организацигонд ӕрцыд быдырон къӕбиц дӕр. А также и за оказанную возможность, вкусную возможность попробовать военную полевую кухню. Я думаю, что настроение у всех хорошее, боевое. Ӕхсӕнгарзимӕ архайыны фӕдыл ахуыртӕ уагъд ӕрцӕудзысты Цхинвалы ӕппӕт скъолаты рауагъдонтӕн дӕр. Ахӕм ахуыртӕ ахъаз уыдзысты фидӕн ӕфсӕддон професси чи равзара ӕмӕ ӕфсады чи службӕ кӕна, уыдонӕн. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, информаци рауагъд абон. Нӕ телеканалы программӕйы фӕзынд ног алӕвӕрд. Йӕ амонӕг Тыбылты Алан дзурдзӕн республикӕйӕн ахсджиаг фарстытыл, хуынд цӕудзысты уазджытӕ. Алӕвӕрды тыххӕй у Тедеты Розӕйы ӕрбацӕттӕгонд ӕрмӕг. Алӕвӕрд «Главная тема» ӕрвылкъуыри дӕр паддзахадон телерадиокомпани «Ир-ы» эфиры. Тыбылты Аланы ног социалон-политикон проект у ӕрвылбон дӕр ӕрцӕугӕ цауты фӕдыл. Алӕвӕрды уадзӕг ӕмӕ эксперттӕ эфиры дзурдзысты иуыл актуалондӕр темӕтыл. Уымӕ гӕсгӕ фыццаг алӕвӕрдтӕ уыдысты парламентон ӕвзӕрстыты фӕдыл. Название передачи говорит само за себя. Мы берем самые главные темы, которые нам представляются наиболее актуальными на этой неделе, и разбираем их с экспертами, политологами. Ну, естественно, мы выбираем именно по теме эксперта. Если мы говорим о выборах, то мы, естественно, приглашаем политологов, людей, которые каждодневно отслеживают политические события в нашей республике. Автор фӕнд кӕны алыгъуызон темӕтыл нӕ республикӕйы ӕрцӕугӕ цауты фӕдыл ӕрдзурын. Ацы хъуыддаг ӕрмӕст политикӕмӕ нӕ хауы. До парламентских выборов, нам, я думаю, нам будет сложно уйти от этой темы выборов. Ну а дальше очень хочется сделать о каких-то проблемных моментах, которые будут интересно не только обозначить эту проблему, но и самое главное методы, как его решить. В первую очередь мы будем приглашать людей, которых интересно слушать телезрителю в самых разных сфер. Это может быть культура, экономика, политология и другие совершенно международные отношения. Мы будем приглашать. И для нас главное, чтобы это было интересно и поучительно телезрителю. Алӕвӕрд «Главная тема» эфиры цӕудзӕн ӕрвылкъуыри дӕр. Фыццаг алӕвӕрды хайад райста президенты администрацийы къухдариуӕгады хӕдивӕг Джусойты Алан. Абон та студийы уазӕг суыдзӕн политолог-эксперт Озӕгты Юрий. Алӕвӕрдмӕ телеканал Ир-ы эфирӕй дарддӕр уӕ бон суыдзӕн бакӕсын паддзахадон телеуынынады официалон сайты ӕмӕ социалон хызӕгты Facebook ӕмӕ Instagram-ы. Тедеты Роза, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Абон киноконцертон зал «Чермен»-ы ӕвдыст ӕрцыд фыццаг ирон балетмейстер Уарзиаты Хадзысмелы ист документалон фильм «Сопротивление». Уый фӕдыл у народон ӕрмӕг. Документалон фильм «Сопротивление» ист ӕрцыд фыццаг профессионалон ирон балетмейстер, Уӕрӕсейы аивӕдты сгуыхт архайӕг Уарзиаты Хадзысмелыл. Уый уыд Цӕгат Ирыстоны кафт ӕмӕ зарды паддзахадон ансамбль «Алан»-ы аивадон къухдариуӕггӕнӕг ӕмӕ балетмейстер. Уарзиаты Хадзысмелы фӕрцы ӕвдӕм азты ансамбль «Алан»-ы коллектив кафыд Советон Цӕдисы хуыздӕр коллективты ӕмвӕзадыл. Цы кӕфтытӕ сӕвӕрдта, уыдон хаст ӕрцыдысты национ хореографийы сыгъзӕрин фондмӕ. Фильмы режиссер, документалист Любовь Азаматова банысан кодта, зӕгъгӕ, Хадзысмел у кафты ӕцӕг дӕсны. Фильм снимался несколько лет. Мы снимали его и во Франции, где мы находили сокурсников по ГИТИСу Хасмила Петровича. Мы снимали его в Адыгее, где он работал много. Мы, ну, естественно, в Москве, во Владикавказе. Хотелось как можно больше донести боли этого человека. Потому что вот он имел невероятный талант, и то, что он хотел отдать своей родине, ну, не сложилось по разным причинам. Вместе с тем, я считаю, что он счастливый человек, потому что он очень много сумел сделать. Он оставил огромный след. «Сопротивление» у документалон фильм цард ӕмӕ аивадыл. Иууыл сӕйрагдӕр та гениалон артист ӕмӕ балетмейстеры аивадон фӕндагыл. Кинонывы дзырд цӕуы национ хореографион аивадмӕ Уарзиаты Хадзысмел цы хайбавӕрд бахаста, уый тыххӕй. О Хаджисмиле Петровиче можно много говорить. Мы когда готовились к этому сегодняшнему дню, перечитали много-много о нем. Вы знаете, одного вечера, наверное, недостаточно. Но я хочу сказать, покуда у нас в горах Осетии, покуда у нас здесь будут жить такие люди, нашу историю, нашу культуру никто никогда не присвоит. Уарзиаты Хадзысмел сӕвӕрдта цалдӕр зындгонд кафты ӕмӕ аккаг бынат ссардтой ӕппӕт национ ансамбльты репертуарты. Культура танцевальная – это та форма культуры, которая нивелировала всегда у осетин социум. То есть через три традиционных танца – хонга, тамбыл, анашин – создавались семьи, чтобы вы понимали, что это нельзя поэтому коверкать традиции, точнее каноны и устои, которые превратились в традиции. Фильм ӕвдисыны рӕстӕджы ма уагъд ӕрцыд мадзал, хайад дзы райста республикӕйы сывӕллӕтты хореографион ансамбльтӕй сӕ иу. Документалон фильм ӕвдыст ӕрцыд телеканал «Культура»-йы, Мӕскуыйы цалдӕр культурон фӕзуаты ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны дӕр. Документалон фильм «Сопротивление» ма фӕнд кӕнынц фӕсарӕнты ирон ӕхсӕнадтӕ кӕм ис, уыцы бӕстӕты дӕр равдисын. Киноныв у документалон фильмты цикл «Всем отцам посвящается» иу хай. Ӕвдыст дзы фӕцӕуынц Ирыстон зындгонд гоймӕгтӕ, дохтыртӕ, ахуыргӕндтӕ, спортсментӕ, артисттӕ, ирон адӕмы ирддӕр минӕвӕрттӕй цалдӕргай фӕлтӕртӕ чи схъомыл кодта, уыдон. Чысиаты Алинӕ, Тыбылты Эльвирӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм ӕмӕ майы бӕрӕгбӕтты хӕдразмӕ майрӕмбоны горӕт Цхинвалы райсомы 10 сахатӕй кӕй райдайдзӕн ӕфснайӕн зиу. Цхинвалы администрацийы къухдариуӕгад хаты министрадты, ведомствӕтӕ ӕмӕ организацитӕм, афтӕмӕй цӕрджытӕм, цӕмӕй дзы активон хайад райсой. Ныр та базонгӕ ут спортивон цардӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Уникалон цау ӕрцыд Хуссар Ирыстоны спортивон царды. Фыццаг хатт спорты историйы нӕ республикӕйы дыууӕ минӕвары финалы фембӕлдысты ӕвддӕсазон кӕуыл цӕуы, уыцы спортсменты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионаты. Иууыл уӕззаудӕр уӕзы категорийы финалы фембӕлдысты тренер Коцты Тамерланы хъомылгӕнинӕгтӕ Зассеты Арсӕмӕг ӕмӕ Бестауты Андрей. Ацы ӕнтысты фӕрцы ныр сӕ иу хайад райсдзӕн ӕвзӕнгты хсӕн дунейы чемпионаты, иннӕ та Европӕйы чемпионаты. Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та 6. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 17 градусы, ӕхсӕвы та 4. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы та 4. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 17 градусы, ӕхсӕвы та 5. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 8 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 6. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.